na imbag adamag kadagiti umili iti Benguet nang runa iti distrikto. Gaputan na ilukatan ti OTOP store idiay Buguias. Ditamon nga ilako dagiti PDL iti Buguias District Jail ti produktuda. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Good news para kadagiti micro, small and medium enterprises iti District 2 ti Benguet. Gaputan na ilukat iti one town one product ijay Buyakawan Buguias. Babaan iti Department of Trade and Industry Baguio and Benguet. Sigon iti DTI, napatag dagiti mailuklukat nga OTOP store saan lang ang maitalo dagiti lokal a produkto no dikat matulungan dagiti negosyante adakkel iti contribution da iti ekonomiya. You are the economy. You are not the backbone of the economy. You are the economy. You compose in the Philippines, you compose 99.something% of the total total businesses in the country. Iti kailuklukat a one town one product store, agnumar ti 15 nga MSMEs ken posible a manayunan pay. Dagitoy dagiti mangiparang iti nagduduma a produktuda. Maysa iti agnumar iti OTOP store dagiti balod nga MSME manipud Buguias District Jail. Inyebkas dati panagyaman ken suportada iti DTI ken Buguias LGU. Dakang nga pasalamat mi matlatag no maiya feature mi dagiti products ti balod. Dagiti balod ni ada ijay nga ganaramit mo ti products. And also for the Buguias District Jail, we fully support, Sir Ma'am, the program of the DTI OTOP. Kid daw ti Buguias Tourism Office kadagiti MSMEs asaan nakitaan a kakompetensya dagiti pada a negosyante ngem kitdi kabinulig iti panagnegosyo. Kas pangarigan man tayo have the same product, ano? And we hope and pray nga dita ko mga agbalin dita ko mga kuna tayo nga inspiration tapno mas i-innovate you, mas i-deeper you pa the quality, the presentation kundi kuna tayo nga overall satisfaction iti produkto yo. Iti programa na adaan pay iti panagpirma iti katulagan. Daytoyan ti maikasanga 15 nga OTOP store iti Benguet. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.